Yan na avocado guys. Ayan. Ayan na yung avocado. Ay, sarap niyan. Lagyan ng gata. Yan guys, oh. Ay, ang dami. Nahinog na siya, oh. Yan na, oh. Yan. Yan, oh. May, igawa natin yan ng juice mo. Ay, sarap. Lagyan natin ng asukal at gatas yan, oh. Ay, may skin dito. Ayan, oh. Yan guys. Yan, ano na. Clip mo. Na ano na siya, oh. Bulok na kasi. Ayan na, oh. Open mo yung Ayan na. bulok na kasi yung... Ayan guys. Ang sabi niya dito mo. Dali na. Ang sarap pa naman ito guys. Yummy yummy yan. Ayan oh. Oh, lalagyan namin ng asukal, gatas. Ayan, yung dami oh. Sarap yan. Ay, nako Lord. Thank you Lord. Oh, Ayan oh. Bakit kinuha mo nung linggo? Ang sarap talaga ng avocado. wait lang nga. Ay, nung Lunes pala. Hindi mo kasi kinuha ng Yan, oh. lunes, kaya nabulog yung avocado. Tapos kasi kinuha mo na. Meron pa ay. Yan. Yan guys, oh, ang sarap. 4 na piraso yan. Yan guys. Sige. Yummy. Yan guys. Ayan pa, may dalawa pa. Oh, dali mo na puno ng ano, mangkok na malaki. Ayan, oh. Sarap nito guys. Kaya yan, lalantakan na natin yan. Ibergin siya na avocado guys. Ayan, ayan, tingnan nyo guys, oh. Nilaptop ko na. May dalawa pa, oh. Guys, oh, sarap nito guys. Ayan, oh. Yan, yan, oh. Lantakan na natin. Yan. Yan guys. Napakalaki ng buto, no? Yan, avocado. Guys, thank you for watching. Wala mo. Yan guys, oh. 4 piraso. Laki ng mangkok na yan, oh. 4 piraso lang. Yan guys, lantakan na. Thank you for watching. Bye bye. Kakain muna kami ng avocado.